Ԥхынҷкәын 14 192 шықәсазы иҟалаз Лаҭатәи атрагедиа Аџьынџьтәылатәи аибашьра аҭоурых аҿы ишьаарҵәыроу, ихлымӡаахроу рыцҳараны наунагӡа иаанхоит. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчалынтәи аҳәсеи ахәыҷқәеи зманы Гәдоуҭаҟа иԥрыз авертолиот 12 минуҭ рышьҭахь Гәылрыԥшь араион Лаҭа ақыҭа ианахаԥраауаз аамҭазы, Қырҭтәыла аҳәынҭсовет-аар аракетала еихсны иԥыржәеит. Иҭадырхеит 87-ҩык, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ааҩык зцәа зтәымыз аҳәсеи 35-ҩык ахәыҷқәеи. Иҭадырхаз 12-ҩык аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан еицырдыруаз акомандаҟаҵаҩцәа, Аԥсны афырхацәа Владимир Анцупови Аслан Занҭариеи. Ари алахьеиқәҵаратә амш аҽны 2014 шықәсазы Аҟәа иаартын Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи. Есышықәса агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит амузеи аусзуҩцәа, сынтәагьы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахьынӡалнаршо имырҭбааӡакәа, аҿар ахьӡ-аԥша апарк аҿы абаҟа амҵан ацәашьқәа адыркит. Лаҭатәи ахлымӡаах зегь реиҳа игәыҭшьаагоу. Аҩбатәи ашәышықәсаҿы аҭоурых ӡыӡо иҟазҵаз Лаҭатәи авертолиот иҭахаз ҳауаажәлар. Изакәытә еиҵыҵроузеи иаҳцәыӡыз арҭ рхаҿрала? 87-ҩык ауаа имаҷӡам. Иҟоуп аҭаацәарақәа ҩыџьа-ҩыџьа, хҩы-хҩы, ԥшьҩы-ԥшьҩы, хәҩы-хәҩы ахьыӡыз, ахьҭахаз ари авертолиот аҿы. Ҳара зныкгьы иҳазымгәаӷьӡацт, ас иҟарҵоит аиубилеи, хәышықәса ыҟоуп, 10 шықәса ыҟоуп, ҳазымгәаӷьӡацт аҟаҵара. Избанзар, ҳара ҳаартра арыцхә, абри арыцхә иадҳәалоуп. Араантәи иаҳаркуа ацәашьқәа ҳаманы ҳалбаауеит ҵаҟа, уаҟагьы ацәашьқәа ҳаркуеит, ашәҭқәа шьҭаҳҵоит. Ари акциа ҳара имҩаԥаҳгоит ақәҿымҭӡакәа. Избанзар, ҳҿымҭра иаҳа ахьанҭара иалоу унардыруеит. Иаҳа ауаҩытәыҩса иныруеит, ажәақәа раҵкьыс ианеиҳау ыҟоуп аҿымҭра. Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рзы анапхгара еснагь агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа адгылара рнаҭоит. Уи аусзуҩцәа иазгәарҭоит, ҳаамҭазы аҭоурых еиҳа инарҵауланы ахәыҷқәа рызнагара, рырҵара шхымԥадатәиу. Ԥхынҷкәын 14 ари зегь реиҳа илахьеиқәҵагоу мшуп ҳаамҭазтәи аҭоурыхтә даҟьақәа рҿы. Есышықәса ҳара имҩаԥаҳгоит убри арыцхә иазкны акциа, еиҵагылоу абиԥара ирхамышҭларц абри закәытә хҭысу иҳамаз. Лаҭа ажәҩанаҿ иблыз макьана аԥсҭазаара хара зымбацыз асабицәеи иара убас имицыз аԥшқацәеи. Даараӡа иуадаҩуп абри ахҭыс иҳаҩсыз аиҭаҳәара. Ҳгәы нҭыԥсаауеит убри ҳаналацәажәо, ӷьашьа змам ахәра ахьаа аҽарҿыцуеит. Ҳара ҳазлоу аҿар иҟоуп абжаҩык иззымдыруа абри ахҭыс ҳара ҳазхысыз, убри акциала ҳара идҳарбоит ҳара ҳазҭагылаз арыцҳара. Ааигәа иаԥҵаз аҿартә хеидкыла аԥеиԥш алахәылаҩцәа агәалашәаратә еиԥылара рхы аладырхәит. Ахеидкыла аиҿкааҩцәа аҿар рацәа адԥхьаланы изларылшо ацхыраара арҭоит ҳтәыла. Еиуеиԥшым аусқәа еиҿыркаауеит. Хықәкы хаданы ирымоуп изызҳауа абиԥара аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, аҭоурых аҭҵаара, рҵарадырра аизырҳара. Ԥхынҷкәын мза 14 Аԥсны азыҳәан, Аԥсны адагьы Нхыҵ-Аахыҵ азыҳәан атрагедиа ӷәӷәоуп, Лаҭатәи атрагедиа. Иахьа абра аҿар ҳаизеит абраҟа излаҳалшоз ала, ахаангьы иаҳхашҭӡом, избанзар, ҳа ҳаиҵкыс еиҳабацәаз роума, ҳа ҳаиҵкыс ихәыҷыз уаҟа иҭахеит, хлымӡаахны. Есымша иргәалашәоит Аԥсынра, гәык-ԥсыкала ҳазнеиуеит иахьатәи амш, абра ҳаизеит, иҳалшо ҟаҳҵоит, иаҳгәалашәоит. Аҿар реилазаара аҿар ԥхьаҟа иҭаҳгоит, ҳбызшәа рхамышҭуа, урҭ ибзианы рхы мҩаԥыргартә еиԥш аҿар ԥхьаҟа иҭыгатәуп. Излаҳалшо ала убри зегьы ԥхьаҟа иаҳгоит, ҳҿар, ҳаԥеиԥш, аҿар ҳара ҳаԥсынра ҳнапы иануп, ԥхьаҟа иҭаҳгароуп излаҳалшо ала, ԥхьаҟа ҳцалароуп, ҳазықәԥароуп аиаша. Аԥсны аҿар ассоциациатә аԥеиԥш жәааигәоуп инеиҿаҳкааз. Ҳара абри амш, нас, амза 14 атрагедиа ду ахьаалаз амшуп. Даараӡа ҳгәы иҭакны абри аус ҳазнеит. Иахьатәи амш азы, нас, ҳцеит ашәшьыцрақәа ахьышьҭарҵоз Гәдоуҭа араион аҿы. Ҳәарада, нас, аҿар ари амш рхамышҭыроуп сахьынӡазнеиуа. Амза 14, уи, иашаҵәҟьаны иуҳәозар, гәаҟра ду иаҟалаз мшуп. Ари аҿар иахымышҭроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар Лаҭатәи атрагедиа иазку аекспозициатә зал иаҭааит, абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. 12 сааҭи 27 минуҭи рзы аҳаирплан анҭадырха аамҭа инақәыршәаны, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит ашьха қыҭа Лаҭа гәаҟрала зыԥсҭазаара иалырхыз зегьы. Идәықәҵан рыхшара ахьшәарҭам, ргәы рҭынчны еибашьларц. Аха усҟан аҩсҭаа дашьҭан ргәы ҿикаарц, ихәыҽӡарц. Амузеи анапхгара аԥшьгарала Лаҭатәи атрагедиа иазку адокументалтә фильм дырбахоит Гәыма астанциаҿы еиҿкаау акультура-ԥсшьаратә центр аҿы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.